Үтүө күнүнэн. Бүгүн сүөһүбүт туһунан халкы барыахпыт. Сөп сүөһү төрдө, сүөһү аньыыта, итэҕэл туһунан сүөһүгэ туох сыһыан баар. Сүөһү төрдүнэн хотугулуу илин үһүс халлааҥҥа олохтоох диэн үһүс хаттыгаска олохтоох баар диэн Аламылахсын диэн эбэтэр Ынахсыт Хотун диэн. Кини төһөнөн алгыыр даҕаны оччонон сүөһү кутун манна ыытар диэн ааттанар. Ону ол сүөһү кута диэн этэллэринэн хайдах дьүһүннээх сүөһү даҕаны ол оннук дьүһүҥҥэ майгынныыр хомурдуос буолар дииллэр эбит уруккутугар. Онто ойууттар иһин биллэхтэрэ буолуо. Ону алам ылахсын оттон ынахсыт хотун дьахтар буолан көстөр диэн ол иһин сүөһү төрдө оттон сүөһү үксэ туохха дьахтарга дьахтар көрүүтүгэр сылдьар. Наар хотон иһин кини көрөр, ол иһин сүөһүгэ кини чугас диэн буолан. Ол иһин ол айыыта оннооҕор иччитэ кытта дьахтар буолан көстөр диэн этэллэр. Эп бу аламылахсын ол төһөнөн алгыыр даҕаны оччонон сүөһү кута түһэр диэн онно бу уруккутугар сүөһү үксүү элбии турдун диэннэр ынахсыт тардыыта диэн ааттаан туохха ойуун алҕаан тоҕус ыраас уол уонна аҕыс ыраас кыыс буолан ол аата эр киһини дьахтары билбэтэх эдэр ыччаттар буолла. Олору кытта арыаллатан, олору кытта көтөҕүллэн бу үһүс халлааҥҥа тахсан, онтон сүөһү кутун илдьэ киирэн бу орто дойду диэки аҕалан үрэн кэбиһэр эбитэ үһү дииллэр. Ол оннукка диэки сиэр-туом оҥоһуллан, онно анаан-минээн сир бэлэмнээн Бу сиргэ туруоран хайаан онно битийэн манна көтөҕүллэн таххан ол сүөһү кутун көрдөһөн ааттаһан киллэрэр диэн буолар эбит. Онно төһөнөн элбэҕи үүрэн аҕалар даҕаны оччонон сүөһү ас элбиир диэн буолар эбит. Ону аҕам ылахсын туохха Бу сайыҥҥы ыйдарга чугаһыыр диэн аналлаах туга суох ыйа ол бу сайыҥҥы ыйдарга ити бэс ыйын от ыйын диэки онно бу үрдүк айыылары кытта тэҥҥэ кэлэр диэн ол от ыйыгар сириччитин ыйа диэн ол онно чугаһыыр диэн онно ол кэллэҕинэ ол били тигээрдиир кэмнэригэр онно төлөһүйэр кэмнэригэр ол онно кэлэн барар диэн ааттыыллар эбит. Онтон дьэ уонна дьыл оҕуһа диэн Баар холобура биһиэхэ холобура кыһыммытын бу оҕуһунан көрдөрөбүт. Онно ол бастакы муоһа тостор, иккис муоһа тостор төбөтө моойдоох баһа быстар, көхсө кыргыра түһэр игин диэн хаар ууллуута тымныы сылаас кэлиитэ инньэ гынар диэн. Онтон эһиилгитигэр эмиэ дьэ ол тымныйыы саҕаланнаҕына дьэ кини ньиирэй буолан, хаар түһүүтэ борооску буолар онтон дьэ улааттаҕын аайы кыһын тымныйдаҕын аайы улаатан иһэн. Онно ол пух гына улаханнык тыыннаҕына туманнаах тымныылар кэлэллэр диэн оҕуспут улааппыт диэн буолар эбит. Уонна бу дьыл оҕуһун кытары алтыһар былыр ойууттар ийэм бааллар эбитэ үһү. Ону чуолкайа билбэтим эбитэ буолла. Ээ, онтон уу оҕуһа диэн эмиэ баар. Уу иччитэ күөх эбириэн оҕус буолан көстөр диэн этиллибит. Онно ол холобура ол сорох дьон тыынын устан иһэннэр курдук улахан баайы сирэйи бумалайа сытар буолар үһү диэн эмиэ кэпсээн баар. Кытыыга таххан хаамар хаамыталыыр иһинниир эбит. Ону эмиэ көрбүт дьон бааллар эбит. Уонна мөҕүрүүр ити күһүн туох муус тыаһыырыгар хаар хаара уохха муус күөл тоҥноҕуна орулуур ону бу оҕус бүттэ орулаан эрэр айаатаан эрэр диэн буолар эбит ону ол иһин бу күөл иччитин оҕус курдук көрөөһүн эмиэ баар ити орулуурун диэн буоллаҕа буолуо Сөп. Онтон бу туохха толук ууруу ынах кутун туохха бу ууга саҥа уу кэллэҕинэ онно сүөһү толук ууруохтааххын диэн. Ону холобура бу бу налга уу киирбитигэр онно ол тутта диэбиппит биир улахан сүөһүнү онно. Онно туттарбытга буоллаҕына сүүһүн кэрдибэккэ аата туох охторуохтааххын диэн Онно ол дьэ быалаан ыбылы кэлгийэн баран, охторон баран үөстээн эрэр, сүүскэ биэрбэккэ аата. Онно ол дьэ аанньа буолуо хайытан баран илии уган баран өрөһөтө хайардан баран сүрэҕин тымырын быһарардыахтаах. Эбэтэр көхсүн сиһин тымырын. Онно ол хаана иһигэр сүүрэн хаалар диэн. Онно дьонно орулуур, иҥниир, мөхсөр бөҕө буоллаҕа. Оччоҕуна бу уу иччитэ манна тахсан кэлэр диэн өйдөбүл баар эбит. Ону инньэ гынан ыыппыт. Онтон ол астаан баран аны уҥуоҕун иин ардатыа оһохтооххун бүтүнүүтүн бүтэйдии араарталаан баран бүтүнүүтүн быһаҕынан сүгүнэн үттү сынньыбакка этин онно арааран баран туохха онну буһарыахтааххын иһин диэн уруккутугар инньэ диэн буолар эбит дэлби этин сулуйан ылан иҥнэ Онно уҥуоҕум бүтүннүүтүн ол мунньан баран аҕалан ол күөл дьэ киирэн онно тимирдэ кэбиһиэхтээх. Уонна ол туттубут күҥҥэр ону астаан баран аны сүрэҕин, быарын, бүөрдэрин уонна бу тугун бааччаҕын анныгар иһигэр ис өттүгэр кымньыылааҕа диэн иҥиирдэр бааллар. Икки өттүнэн улахан иҥиирдэр оҕолору бысталаан ылан күүгэ тардан баайан баран туох ууга ыыталаан кэбиһиэхтээх. Хаан иҥин кутуллуохтаах сиргэ. Оччоҕуна бу уу иччитэ уонна сүөһү туох иччилэрэ айыыта игин бу маннык гынан бу ытыгылаан туттан эрэллэр диэн. Онтон оннук гынан баран аны тириитэ ол туйахтары, төбөлөрү, кутуруктары эмиэ бүтэйдии сүлүллүөхтээх. Бүтүннүүтэ. Онон ол хороҕор ол ууга киирдэххэ, ууга хайыыр буоллахха бу тириитэ эмиэ ууга ыытыллар. Туох онтон ол киһи толугар ууруллубут иин буоллаҕына туохха куосайкайахха ыйанан ыйаныахтаах. Оннук сиэрдээх-туомнаах. Аны туран оҕустаах сүөһүнэн толук ууруллан иһин барбыт дьон эмиэ бааллар. Олорго эмиэ ытыгылаан бу улахан этин ылан баран, иһин ылан баран туохха иинигэр онно тэҥҥэ ат эбэтэр аттыгар онно эмиэ көмүллэр. Эбит оннук түгэннэри ити археологтар оннуктары эмиэ булуталаабыттар. Ити олох былыргы итэҕэл буолуохтаах. Уонна туохха Ол толук ууруллар сүөһүнү охсуо игин суохтааххын, тэбэн игин туруоруо игин суохтааххын. Бу оннукка анаммыт сүөһүнэн ол эрдэттэн бүөбэйдэнэн ыдьыллыахтаах, мээнэ баайыллыбат игин ытык сүөһү сылдьар диэн мээнэ тыытыллыбат. Оннооҕор оҕолору үүнү көрүмэн иҥин дииллэр иҥин эбит этэ. Оннукка ол түк сүөһүнү туттуу оннук буолан таххар. Ытык сүөһү диэн. Оннукка ананар диэн. Ону ол эрдэттэн исээн дьон көрбүөччүлэр дииннэр, ойууттар да буолуохтар эрдэ билэннэр бу ньири маннык төрөөбүт, маннык дьүһүннээх төрөөбүт ол сүөһү оннукка барыахтаах игин диэн этиллэр. Оттон этэннэр билигин атыннык көрүллэр эбит. Көннөрү сүөһү курдук буолбакка, ытык сүөһү диэн ааттанар. Аны ол сүөһү туһунан барар кэлэр иҥин буолан хаалар эбитэ үһү. Оҕотоҕун. Ону ытыгыланарын билэр быһыылаах диэннэр саныыллар эбит. Барар кэлэр ону ол кэллэҕинэ игиннээтэҕинэ бу суораты игин салаталлар игин дииллэр хайыыллар игин эбит. Оннук ытык сүөһү ону туһунан сыһыан буолан тахсар. Аны ол холобура туттубут дьоннор оннук туттубут дьоннор тугу этин садаҕаланан бүтүөхтээх. Ол аата дьон-дьон аайы тархатыллан эти оннук бүтэн хаалыахтаах. Түргэн соҕустук. Оччоҕуна бу оннун булар диэн. Ол уҥуоҕум мээнэ алдьатыахтаах. Төбөтүн аны буллаҕына ол ол үөстээн өлөрөн баран туох тылыгар ылан курдук быктаран баран быһаҕынан курдук курдатан дьон дьөлөйүүттээн баран кутуругун саппайан ылан быһан ылаҕын кутуругун түүтүн саппай диэн ону ылан баран ол тылын ол дьөлө аспыт сиргинэн уган кэбиһиэхтээххин. Оччоҕуна бу мээнэ тиийэ маннык атаҕастаан өлөрдүлэр игин диэн үҥсүбэтин диэн өйдөбүлгэ эбит этэ. Атын кыылларга оҕор эмиэ инник гына. Били туруйаны өлөрдөххө куорсунун иһин туга сылдьан баран айаҕын иһигэр уорка иһэҕин иһин ити улахан көтөрдөрү хайыахтааххын диэн. Онно аны туран туохха ол оннук сүөһүнү бу охторор охторорго аны төбөтүнэн хотугулуу илин диэки хайыһыллыахтаах. Холобура ити туттар сүөһүнү идэһэни эмиэ ол хотугулуу илин диэки хайыһыннаран баран хаҥаран баран ити биһи сүүскэ охсобут ол оннук охсуон иннинэ Үөргүн сүүрүккүн хаалларан бар, туйаххын туура тэп диэн баран охсуллуохтаах. Онуттан бу биһи илин эҥэрдэгэ үксүгэр наар оннук сүүскэ охсон охторобут. Онтон ити сорох эрдэрэ холобура Дьааҥыга игин сүүһүн кэрдэн охторбоппут диэннэр наар үөстээн өлөллөр үһү диэн баар этэ. Билигин хайда эбитэ буолла. Туон арааһырдан туттуу ким баар. Ону ити сорох ойууттар иннэр кыыран, кыыран бу манна барар, ити дойдуга барыахтаах, бу дойдуга барыахтаах. Ону сороҕор өссө туран эрэ муомахтаан иһин быанан икки өттүттэ туран муомахтаан иһин охторуу баар диэн этэ. Уонна киники көрүҥэ элбэх. Онон ол уу иччитигэр киириигэ игин оҕо аймах чугаһыа суохтаах, дьахтар чугаһыа суохтаах, барыта эр дьон буолуохтаах. Оннук тутуһуллуохтаах. Онно ол охторор сиргэ тиийэн күнү батыһа үстэ эргитэн аҕалан баран онно ону сүөһү билэр диэн айаатыыр иһин холобура оҕус буоллаҕына оччоҕуна үөрүм сүүрүгүн хаалларан эрэр диэн өйдөбүл эмиэ баар курдук. Дьэ итинник итинник түгэннэрэ ылбатахха элбэх. Мин истибиппинэн итинник аахпыппынан итинниктэр этэ. Сөп, онтон аламалахсан сирдээҕи күлүгэ диэн ааттанар хотон иччитэ Ньаадьы Ньаҥха диэн ааттанар. Бу хотон иһигэр баар сүөһүнү харыстааччы, көмүскээччи диэн туора куһаҕан тыын киирээри гыннаҕына хайаатаҕына ол ону ол үүрэр, кыйдыыр диэн өйдүүллэр уонна ол иһин бу мантан бу хотон иһиттэн ханна да барбатын диэн ааттаан киниэхэ уйа оҥорон биэрэллэр. Ону маннык кыра соҕус туос иһиккэ ылан тохтууллар. Сиэл уонна сүөһү түүтүн үргээн ити саас түүлүүр, ону түүтүн үргээн курдук эрийэн мээчик курдук оҥорон кытаатаннаран баран ол иһигэр уган кэбиһэр. Уонна хотон хайа эрэ муннугар онно тиийэн ыйаан кэбиһэллэр. Оччо ньаадьы манна уйаланнаҕына эҥин диэн бу үчүгэй үчүгэй туруктаах үчүгэйдик кыстыахтар эбин диэн. Уонна ол алаадьы игин туох эрэ үчүгэй аһаастаатахтарына игиннээтэхтэринэ онно сыт таһааран сиэлигин тугуматан ол арыы маннык тамалатан алаадьыны күндүлээн бу көрө-истэ сырыт диэн көрдөһөн ааттаан турар. Оччоҕуна хотон иһигэр улахан тыас иһин киирбэт буолар. Холобура, сорох хотон таһынан холобура кэлэн ыт сүүрэн аастаҕына сорох сүөһү куттаныан сөп. Оннук сүөһүлэр эмиэ баар буолаллар. Ол иһин ол оннук тыас киирэрин иһин бопсор диэн ол ньаадьынан ханы хайыы баар буоллун диэн көмүскүү туруоҕа диэн. Ону ол ньаадьы уйалаах буоллаҕына аны хотон хотон кураанах иһин буолар иһин диэн этэллэр. Мээнэ кыыһырбат иһин диэн. Сүөһү тыынынан хотон турдаҕа дии. Онтон Хороҕор буоллаҕына ньаадьы бу дьэ маннык ыллахха сыл аайы кыстыкка киириэн иннинэ бу ол хотонун иһин буруолатан ньаадьыгын уһууннараҕын. Оччо сайынын утуйан хаалар дииллэр эбит. Онно ол уһууннарарга оннук ол кыратык буруолатан аһатар сиэтэн баран оччо уһуннаҕына. Эмиэ дьэ сүөһүн үчүгэйдик кыстатыаҕа диэн өйдөбүл баар. Аны хороҕор буолла оннук бу кэнники кэмнэргэ ити туох хотону иһин буруолаппат буолан хааллахпыт сэбиэскэй кэмнэргэ. Онно бохсор бопсор иһин буолан хаалбытын кэнниттэн оттон туттунар буолан хаалан аны эргэ хотонтон иһин көһөн атын хотоҥҥо иһин көстөхтөрүнэ иннээтэхтэринэ ол ньаадьылар уйатын илдьэ бараллар эбит онтон ол ону бу кэнники кэмнэргэ оннук суох буолан хаалбытын кэннэ бу ньаадьы быраҕыллан барбыт хотон хотонтон бэйэтэ көһөн тиийэн ханна эрэ биир эмит тутуу иһигэр уйа оҥостон кэбис. Иһин хаһы да көрбүтүм ньаадьа уйатын олох тыытыман диэн буолар этэ. Аны ону тыыттаххына тутан-хабан көрдөххүнэ, үрэйдэххинэ, иннээтэххинэ илиин-иин бааһырар иһин Ириҥэриэр дылы сороҕор бүтүннүү билигин онтук баас буолан тахсар. Ону ол биир кэмҥэ түбэһэн турабыт биир кыра кыыс ол сүр оҥоһуулаах ыаҕайан ылан оонньообут хайаабыт ону ол эбэтэ көрөн Ол билэр балаҕа дьон ол ыаҕайан ылан саҥаттан уйа оҥорон ыйаабыт этэ. Ото оннугар ыйаан тыытыма диэн олох мөҕүллүбүт, улаханнык мөҕүллүбүт этэ онно. Ол кыыс илиитэ бааһыртаах эрэ уунан бааһырда, ону эмтии сатыырын дьалларытын ол эбэтэр дьэ така-така туох уотаттан буруолатан Сотору-сотору аһатар эбит уйатын таһыгар. Ол ньаадьы ити холобура манна биир сиргэ ити быраҕыллыбыт хотоҥҥо өтөххө ыраах Ол онно баар биир уйа. Билигин ол биири кэнники умайан хааланнар суох буолла. Ол иннинэ баар буоллулар этэ. Ээ, онтон чөчүөккэ диэн баар. Чөчүөккэни сороҕор хотон иччитэ диэччилэр уонна бу ньаадьын оҕото үһүн диэн этэр буолаллар этэ. Онно кини Үксүгэр өттө хотоҥҥо баар буолар быһыылаах. Бу кэпсээннэринэн иһиттэх. Маннык туохха дьиэҕэ-уокка мээнэ көстүбэт курдук кэпсээннэр бааллар. Кыра кыыһы уола биллибэт сыгынньах улахан баҕайы төбөлөөх бырыбыччаччы көрбүт кыһылынан көрбүт оҕо буолан көстөр дииллэр. Ити көрбүт дьон бааллар. Ону ол бэйэтин саастыы саҕа оҕону ыйын кытта оонньуур иһин эбит, кинини кытары наар алтыһан, үксүгэр наар хотон иһигэр. Ону бу кэнники бу хотоннорбут олох туһунан турар буолбут, урут дьиэҕэ сыста турдаҕа дии. Онно ол көстөрүбүн ол сайылыкка олороннор бу кыстыы дьиэлэригэр иһин кэлэн туох ол дьиэлэригэр киирдэхтэринэ хотон диэки да сүүрэн хаалар эҥин эбитэ үһү. Хотоммут иччитэ баар эбит диэх курдук мээнэ айдарбаттар эбит. Ону ол оҕону кытта оонньоон-оонньоон баран хас эмэ хонон хонук оннук оонньоон баран илдьэ баран хаалар. Өлөрөн кэбиһэр. Кутун илдьэ барар диэн. Бэйэтэ үйэтин ууһатар диэн эмиэ баар. Инни арааһынай түгэннэр элбэхтэр. Онно биир киһи кэпсээнинэн урукку хотону кытта силбэһэ турар дьиэ балаҕан Онно ол айан суоппардар айаннаан иһэннэр ол балаҕаҥҥа киирэн Уот оттоллор, уот оттон онтон хоноллор кыһынын. Онно хотон аана хачыгыраан баран, онтон ол сүүрэн кэлэн баран, көбүлэ холумтан үрдүгэр ыстана таххан баран, олорон эрэ уоту үрэн сирилэтэр. Тэҥҥэ кэллэ диэн бараннар этэрбэһинэн иһин быраҕар этибит. Оччоҕуна уо хотону диэки сүүрэн хаалар этигин. Түүнү быһа оннук итиһэн туохтууллар эбит. Онно манна биир кыыс эмиэ оонньообутугар хасыны аһаан баран дьону кытта аһыыр үһү сүтэн хаалар үһү ханна барбыта биллибэт көрдүү сатыыллар үһү уонна киэһэ биирдэ кэлэр үһү хонугар күн киириитин саҕана Онтон биирдэ кэлэн ол эһэтигэр эппитим эһээ мин хотоҥҥо биир улахан харахтаах оҕону кытта оонньуубун ээ диэбит. Ээ ону ол оҕонньор ыстаран турбут саатын харбаан баран ииттэн баран Хантан таххарый диэн ол оҕону тэллэритэ сиэтэн илдьэн хантан таххарый диэбитин ол онтон таххар диэн ыйан биэрбит. Ол муннук түгү туһаайан ону уоһугар быда кыһыл тэриппискэ укпут эбит. Онно ыппыт. Онтугата оннук ыппыт эбит. Онтон ол кыыс онно ол диэки барбат буолбут. Улаата куоттаҕа дии. Өлөрүн өлбөт. Оннук. Сөп, аны сүөһү игин холобура бурдук ол аттынан ааһан истэххэ эппитин буланнаҕа бурдук туйахтаан сири хаһа-хаһа орулуур игин буоллаҕына ээ диэн муннун төбөтө сиргэннэн баран оннук гынар дьоллоох киһиэхэ инник диэн Баар. Ону ол оннук гыннаҕына олох куттаммат баҕайы хайа бу диэн хата төттөрүтүн үүрүөххэ сөп. Ээ аны сүөһүнү олох соһутума. Кута көтөн хаалар диэн оччоҕуна эн бэйэҥ кэнники иитиэхтээх сүөһүҥ кута кытта көтүөҕэ диэн эмиэ туохтууллар. Ол иһин улаханнык соһутуу диэн оннук маннык суохтааххын. Аны туран биир дьиктитэ диэн баар былыр били кэпсээбитим быһыылаах Додор кулуба диэн эбэтэр Доодор кулуба диэн наар ол сүөһүнэн оонньуур эбитэ үһү диэн. Тыыннаахтыы ылан туйахтарын ылан быһыталаан биэрэр үһү харахтарын тэһэ, муостара-тосторо сохсо, тыыннаах тыылын тириитэ сарылы тардан кэбиһэн иҥиннээн. Оннук оонньуу идэлээҕин ол туйаҕа быһыллан баран оҕорулуу-орулутаах төкүнүйэ сылдьа сүөһүн. Ону ол күлэ оонньуур үһү дии этэллэр. Эппиттэрэ ол оннук Ол киһи үс сүүстэ таха сүөһүлээһин эбитэ үһү. Туга түргэнник олох бүтүннүү эстэн олох этэргэ дылы буордатыҥы буолан өлбүтэ үһү диэн. Ол аата аҕам ахсына тэйэн хаалла. Маннык кэбилэнэн олороҕун диэн. Эмиэ баар. Онон сүөһүнэн оонньоомон, сүөһүнү соһутуман, куттааман, мээнэ таах. Сорох оҕолор сүөһүттэн куттанар буолан тураллар билигин. Урут даҕаны билигин да сорохторго баар. Сүөһү бу сытар араҥа таах тэбиэлээн, мээнэ хаһытаан ыгытаан оннук Сүөһү куһаҕан. Аны сүөһү эмиэ ол кэлэр буоллаҕына сүүрдүк сыһыанныахха имэрийэ-томоруйа сырыттахха сүөһү сымнаҕас буолар хайҕыы кэпсэтэ-кэпсэтэ сырыттахха так хаһытыы-ыһытыы сүкүйдэҕинэн бохсон тохсо сырыттахха оннукка эмиэ сүөһү кырыктаах буолар тэбиик тэйиик да буолуон сөп онно ол иһин сүөһүлээх дьон Сүөһүбүтүн көрө-истэ улаханнык хаһытаабакка, ытаабакка, мөхпөккө, эппэккэ. Көрүстээйдиэхтээх диэн буолар. Уонна маанылаан туох эрэ этэргэ дылы үчүгэй сыт таҕыстаҕына эҥиннээтэҕинэ сүөһү бэйэлэрэ кэлээччилэр туох алаайа ытаайы маннык маннык буоллаҕына. Онно ол эмиэ сири аһатыны тэлгэһэни тиэргэни таххан далгытын мин курдук хаһан эмит буруолатар түптэ диэх хайаан да наада ханна баҕарар түптэ буруота тугу барытын кыйдыыр куһаҕан тыыҥҥын уонна бу айыылары чугаһатар диэн ааттанар. Онно түптэ диэн ити мээнэ омуктарга суоҕа. Тоҕо эрэ биһиэхэ элбэх ханна баҕарар туттар хайыыр үчүгэй туохтарга түгэннэргэ ыһыахха уруулга ити түптэ хайаан да наада Сэҥэрдии сыта, кэмсик сыта диэн алаайаны дуу сиэли уматан ол уокка оччоҕуна эмиэ куһаҕан тыыттэйэр диэн сыттаарабыт диэн буолар. Инник уонна сүөһүлээх дьон сүөһүлэригэр этэҥҥэ турдуннар ыстыыр тиийдин ааҕынан суоттаан уонна кэнэҕэски кэмнэргэ хороҕор муостаах бухайда турдун ыыраахтаахпыт ыпса турдун диэн.